Hello web song jotono phungkaham. Tini ang video senamani main topic hingga abon nai hambai rinani si thangnai hambai rinani. Mane thank you too much hinani bagoi tini o video senam sakmani. Sabono hingga norok thumbnail nukoi mankhana ang sabono hambai rinani thangoi tong. Tini tamni bagoi hambai rinani. Abo jung video ni bisingono salainai. Hingga norok ani channel katal ungoi tongkai vibe song norok subscribe ni bising tui norok ano coba mano tei norok ni je sajak nai kokrok norok comment ni bising tui ano share kai mano hingga phaidi chung bisile ya no chung chenglai no chung saimano Bangalore wo chini Tiprasa People Foundation noi kaisa tongo abo hinggai sini sar Dinesh Deborma bini tuidul mumbai o samung ba khlailai tonglai hingga tini ang hambai rena nikha obono sini sar Dinesh Deborma no chungnukha thangnai rogo mungkore Deborma bornobo mungkore Tripura bornobo borni team no bojok sujogoi je parao rohorkha romkha tini abo simia tini goniwe naikengke kubangma sawai sabaya haisi karena bo belai kaisa kotor bukhabai chubamani chungnugu je borok thiyoi thangka hingke bini mangku thuino parao bahake rohnani aborok borok belai no kaprao belai no borok no chubao chung kubangmanugo borok ni bisingtui chung successful ungmanibo hingga tini abahai borok no chung hambai riawoi tongmaya bises ke ang jora angka wansugo chini sar Dinesh Deborma sungbai angbo samung tangnani jora mankha hingkai ang kaisa successful borok haima tongkamo hinai karon borok ni je o khlai tongmani abahai hamari kotor tei koroina hina ang wansugo nadi tini abo simia mane Tripura ni je kuno borok problem ungoi Bangalore o thangnani ne wansukka hingkai bokhorogo ekta kok no phai sopayo chini sar Dinesh Deborma sungoi chung kokma sakai jakhamo hine borok ni mind aro set ungoi thangka je Tripura People Foundation borok hingke nadi borok tabu borno kangjakmani hayung jaka haise kangjakmani hai borok ni je samung abo birat kotor tulona khainani moto koroi haisi chung je haino tongnai rok hingke chung borok bai tulona khainani kuno koksi koroi tabu naina de bab song chung chinta khaina khe chung nugu Bengaluru ba Hyderabad o jaga rogo chung chini borok no asajaknai borok chung mano tini Bengaluru o tabuk phano nangkhai sar Dinesh no call khlaidi omahai problem goi tongkha Bangalore lo thangkha chung naharma yangoi tongkha bo jesa khai pano naitugoi nono kari rinai hingga chung wansung naikhe chung aro bonugo borok busukle manna na rang puisa ni bagoi simi borok samung tangya haisi tini borok ni obo hingke chini borok no chung hamjakmani bagoi si chung abahai khlai tongo hingga chung belai proud feel ungo belai ke borman nugoi tongthogo angkhai ang thaijing samani hai jora borok bai samung tangnani sujuk mankha hingkai ang sak no kopal kaham hine wansu kam hinai ang wansu manma letamo nijini pocket ni thangmani si kubang nai ang je wansuk nai mani hingga abono chung je para tongnai rok chung town of ano tongkha ba Tripura o tongnai rok ta chung jora o borok ni problem rok chung nugu jora o rang puisa borok ni phainai bena borok ni bo sotongo bole thik no nung patient hisabe thangka ba kon ekta gondogol khai thangka borok no chobao haipana borok wasuk khulakai rang puisa rok no yafar sugoi maya nijesi kuroi ba na phiaba je kuroi phano je tongmani jora tui borok chubao haiji hingke borok no chung hambai rinani phano chung pogo haisi chung hambai rina phano pogo phiaba borok no bukhabai belai ke hambai maya pharo ang
ani ungoi ani nukungni ungoi chini all Tripurani ungoi norok belaka hambai norok je samung tangoi tongmani sar dines nung ani video nugoi tongkhaingke norok je samung tangoi tongmani o hamari obo bazaro painani maya haisi norok kubangma okorarokni asirbat norokni thani tongo chung musung tongphano chung yakchukya chung norokni bagoi pray khainani abo simse chung mano norok je samung khlai thangmani obo salsa birat brand ongnai haise brand je Dinesh Deborma sabo je Tripura People Foundation obo tamo borokni thuyo chini Tripura sani thuyo simia sungsani kubangma dofani thuyo no salsa Dinesh Deborma ni tuidun Mumbai tini Tripura People Foundation obo kaisa borokno chubanai foundation borokni suk dukho basanai foundation borokni kablai koklai umani jaga basanai foundation nijini sakno hamjaktuino buino hamjaknai foundation je nijini tongkoroi borokno riwoi chubanai foundation abo salsa mung kotorong nai chungbo abono nai salsa belai kuchugo thanai gaya abono ang koyo te hambai ditutui norokni je samung tangmani chung belai keno khakchangmani mano haichi tongthongmani mano norokno dugoi ga abono chung kaitoni thani bhagobani thani motairokni thani chung prathona khayo je norokni sak mang kaham tongthung sak mang kaham tongmani bisingtui chini borokno tebo chubachu norok riwoi manthung je norokni buddhik maya ngoi tongmani jorao god norokno buddhik rithung norokni sak mang kaham toni thung chung abono pray khayo nge abono naidi babsung jora Tripura People Foundation borokni all team ni upore jora kok silcham rok phayo borokno chung polasan nugoi manka Hyderabad Tripura sa team arobai borok Tripura People Foundation borok kicha kok salaimani tam lainani tam hen salaimani ang o jorao belaika hadungka haise belaika hadungka tini tongbai manna Hyderabad tobo angkai to ang salaimaya to actually ang kubikok so Hyderabad tobo mahai chobanai group tong nang salaimaya ang o walai phuroni simisi saimano je Hyderabad tobo chobanai group tong hinai ingke ang waisapano mobile ang nobo nuya khoje Hyderabad ni abahike body phaika amhairo phaiman khana ang nugya phanong khana ingke ani nojorok klaya kota ingke ang je nukmani ingke Tripura People Foundation ang borno mangnugo bebak jagao jotoni salai sikang nai ingke Tripura People Foundation ingke abani bagoi ang wangsuka hari Hyderabad team rok tama hai sai tongkha tana hai salai tongkha bobo Tripura sanon chubao aro jealous jinis ta phainani kokori ang wangsuko ta jorao tini angse rohna tongmani nung tahani roho aro body no tuye kono kok salanani kok se kori bo sujuk mangkha borhoka nung sujuk mangkha nung rohoka ang mahai wansu pheba hambai o Hyderabad team rok nobo norok bo khlaino tongna khlai tongo norok nobo chubathung beba chung public rok chung abono nayo norok jesapano chini Tripura sano blena chini Tripura sane bagano samung tangoi tong actually chini dofani bagai samung tangoi tong abo chung norok ni bagai belai proud pheba norok ko khapila yang laikai norok kutuk laikai chung belai ke kha khamo haise chung belai ke dukho nango mana tamgo chung bai chung haing lai tong ka ne rogo ga wansugo kono musa ko norok khapila yang khana abo to hamlai thangna hai na hai ko kore chung khao dile tong ko kore ingke abono chung abono nayo norok samung tangmani abo running choli thangtung kusung running choli thangtung je norok tebo kuchugo ungthung tebo kuchugo kathung chung abono nayo
Ngang te bisi kok sana thanglia je nai tong nai ani takuk te bukuk sonang gomono koyo je borok hai borok no sungman kha chin baga kaisa proud unani kok bai song hai si chung borok be baksa samung tangmai maya phano phaide chung mansak joratui chung jorao borok no chubana ne chung chai tok nai rang puisa ni bising tui chai tok maya phano kok ni bising tui suri mani bising tui haike chung borok no chubai mana haisi chung saimano chung jodi nogo koroi borok Bangalore hasteo jodi kaisa su expire rongoi tong hai chini nokni chung bono nahanan sin thani khomota kore haisi chung naharbo maya chung mukhang sin nuglak tini chung kaisa kaisa borok ni bising tui chung nugoi mano chini nokni borok ni body no chung nugoi mano ga amok belai kotor kok chung bukhuk bai sanani hingai tabu kisisa sagana paithang haisi যদি প্র্যাকটিক্যাল কাহাম কাই নাই নাই কাই ওব বিরাট কতর কক কাইসা কাইসা কুথুইন নগ রহনানি বুসু কাগজ পত্র ঠিক খাইনা নাংনা বুসু হসপিটাল খাইজিংনা নাংনা বুসু তাম তাম খাইনা নাংনা ফ্লাইট বাই তুনানি বুসু তাম খাইনা নাংনা ও বরফ সে সাইমান আন থানে ও নলেজ করে হাইছি গে আবনি বাগৈ জুং বরংনো জুং হামবাই মারিয়া ফারো হাইছি জুং বরংনো মা চুবাও প্রার্থনা না বিসিং তুই mankhai barang paisa ni bising tui buddhi gyan ni bising tui tini ane video nor ni baga samgon nang ya phanong mai man phiaba o video belai important jin baga haisi nge hambai web song asuk jora norok ane video kurgoi tongmani bagai nge hai no hai malai nai norok bai next video norok ni think norok ni thought borok no tui Tripura People Foundation no tui norok tambo wansu Perhaps norok comment ni bising tui norok share khlaidi te ane video no mansak joratoi norok share khlaidi o takuk ni o takuk o takuk ni o takuk jate o video sini sar dines debor mani thanibo thang sogoinani ungthung ang musungo bises kaya waka an personal ga hambai jottono